mas salu òf di mas suku, nos ta pèrdè noshon di kon e produkto ta smak riba su mes. Nos por wak bek ku e tabata un aña fruktífero pa nos. Si nos wak ku e charlanan ta bon atendí i es mas nos ta tene algun presentashon tambe na hotelnan pasobra nan tabatin nan health week. Dus tambe nos tabata tei presente, nos a duna e parti, dus e tópiko di stress i stroke, kual tambe tabata hopi bon atendí. Dus pa nos komo fundashon nos por wak bèk riba un aña hopi hopi eksitoso. I awe ta World International Stroke Day, dus p'esei nos tin nos último workshop e aña kinanan i otro aña nos kier nos ta bai bin ku algu otro, pero esei nos ta bai papi'el pasobra nos ta wak ku e nesesidat tei pa bo tene tipo di workshop akisina kinanan. E si bo wak bon nos workshopnan nos ta haña hende di diferente edat kual ta hopi bon. I si nos wak bon stroke no ta mara no edat ok e ta asta baby por haña stroke. Antes dor ku nos no ta tin datos nos ta bisa ok hende grandi ta haña stroke pero awor kinan bo ta wak asta muchanan ta hañando stroke kual ta algo hopi como bisa e ta bo tin ku tene kuenta kuné pasobra stroke manera ku nos sa depende kon pisa bo hañ'el e ta afekta bo bida por ta pa te dia Dios tuma bo e por limita bo òf bo tin hendenan ku tòg si nan spiritu bo sa di lucha lanta bo ta wak ku tòg nan ta rekuperá basta bon. Kurpa a deskustumbrá kaba. Dus, permití bo mes di laga bo kurpa deskustumbrá ku e kosnan ku no ta saludabel. Ami ultimo tempu mi no ta usa kome saludabel mas. So hopi tin bisa ku saludabel ta karo. Esei ta un punto di diskushon. Mi ta bisa hende ban kuminsá kome konsiente. Kiko mi ke men kome konsiente? Bo ta wak kiko bo ta kome. Awor kada hende ta disidí pa nan bida kiko nan ke hasi. Pasobra si ami duna bo konseho anto bo no ke tum'el, mañan no yora si ora bo ora bo tin ku para pa e konsekuensianan. Kual nos sa kaba, si nos wak nos gastunan di asv ta subi eksorbitantemente. Si bo bai wak bon, nos mes ta onesto ku nos mes tambe. Kuantu pildo mi ta usa pa dia? Si mi ta usa sinku pildo pa dia, lo mi ke bah'é na dos òf uno? Sí, tòg? Bo kuminsá hasi algu e ora ei. Dus e ta e ta rekerí boluntat di kada un di nos tambe pa bisa, Hey, mi kier kuminsá mehorá mi kalidat di bida. Nos tin un bida bunita, ban hasi uso di djele. Atendé charla, atendé workshop, pa asina keda bo amplia bo konosimentu. Pasobra tin hopi informashon ki fonan ku hopi hende ta bisa, Mi no ta ta sa òf no, mi no tin tempu. Traha un tiki tempu pasobra algu sosodé. Bo kurpa no ta bisa, ah no, e no tin tempu, mi no ta bai bira malo awor. Dus, mensen, pone hopi atencion riba locual bos ta come y vooral e dianan di fiesta nos dilanti, ban come consciente, no ban haci di mas. Pasobra bo haci di mas, bo lo paga pa e consecuencianan sigur sigur cu si. Ultimo tempo mi no ta usa come saludabel mas. So hopi tin bisa saludabel ta caro, esey ta un punto di discusion. Mi ta bisa hende ban cuminsa come consciente. Kiko mi ke men kome konsiente? Bo ta wak kiko bo ta kome. Awor kada hende ta disidí pa nan bida kiko nan ke hasi. Pasobra si ami duna bo konseho, anto bo no ke tum'el, mañan no yora si ora bo ora bo tin ku para pa e konsekuensianan. Kual nos sa kaba, si nos wak nos gastunan di asv ta subi eksorbitantemente. Si bo bai wak bon, nos mes ta onesto ku nos mes tambe. Kuantu pildo mi ta usa pa dia? Si mi ta usa sinku pildo pa dia, lo mi ke bah'é na dos òf uno? Sí, tòg? Bo kuminsá hasi algu e ora ei. Dus e ta e ta rekerí boluntat di kada un di nos tambe pa bisa, Hey, mi kier kuminsá mehorá mi kalidat di bida. Nos tin un bida bunita, ban hasi uso di djele. Atendé charla, atendé workshop, pa asina keda bo amplia bo konosimentu. Pasobra tin hopi informashon ki fonan ku hopi hende ta bisa, Mi no ta ta sa òf no, mi no tin tempu. Traha un tiki tempu pasobra algu sosodé. Bo kurpa no ta bisa, ah no, e no tin tempu, mi no ta bai bira malo awor. Dus, mensen, pone hopi atencion riba locual bos ta come y vooral e dianan di fiesta nos dilanti, ban come consciente, no ban haci di mas. Pasobra bo haci di mas, bo lo paga pa e consecuencianan sigur sigur cu si.